Sekali saq duwean utang, adeq saq telunasan utang. Saq paling beleq unin ie wale utang. Amin. Nggih, mudah-mudahan. Amin ya Allah. Tiang utang adeq lunas masih. Amin ya Allah. Beriuk dipade dia utang ke jadi gini. Amin, mudah-mudahan. Sampun niki nggih. Saq berutang, saq ngutangan kepeng, ya Allah, biluan umur. Adeq saq mudah-mudahan jari dengan saq ikhlas ngutangan. Lamun araq dengan berutang, lunasan utang dengan saq berutang. Ya berat, jelo wah niki ya. Masya Allah, berat. Iye, saq berat, saq aran S3 niki. Sodakoh, sodakoh, sodakoh. Dusun solawat alias selewat. Nggih. Nggih. Selewat. Selewat. Nenten saq serewat aja. Selewat. Sentung liwat. Nggih, nggih. Nggih. Dusun solawat tau tiang. Nggih. Baru timuq siq berebuni sekecut doang niki nggih. Nggih, leq peteluan niki ya aran dusun solawat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali. Menika beleq ruen tican nikmat siq Allah Taala. Pok mangkin lueq laloq care tiaq mendekati diriq jok Allah Taala. Nenten te saq yaq bace Quran doang. Nenten saq yaq sembahyang salat doang. Laguq lueq gati. Berembe ruen wirid-wirid para ulama, para wali Allah saq tesunsun. Salah satu contoh, Wiridul Latif, buah karya, karangan terbaik, karangan yang ditulis oleh seorang wali Allah, Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Tekarang niki. Saq meninggal, sampun meninggal 310 tahun yang lalu, wiq teholan niki tiang. 310 tahun hol beliau yang kemarin niki. Nah, niki tekarang. Silaq teiring bace. Ndeq siq samping nike juga wirid-wirid saq tican tesiq guru-gurun tiang pelungguh sami. Saq leman Nahdlatul Wathon, tajahan tewirid hizib, hizib Nahdlatul Wathon. Daweg. Tebace wirid niki. Soal ie yaq jari tunjang tiang pelungguh sami jok arepan Allah Taala. Nenten tiaq males-males mangkin tiang. Nenten tiaq males. Zaman akhir mangkin niki, penyakit manusie niki, penyakit niki tedatangi siq penyakit males. Tican tebeng pengajian, padahal napi basen. Para ulama mengatakan, penyesalan saq paling terdalam niki nenten penyesalan saq baruq ndeq napi penyesalan mangkin tegaweq kesalaqan. Nenten. Laguq napi penyesalan saq paling dalem? Penyesalan saq terdalem niki di saat pelungguh sami tebeng kesempatan, tebeng kemampuan untuk berbuat kebaikan, laguq tiang pelungguh sami males untuk melakukan kebaikan niki. Niki penyesalan saq paling dalem. Silaq coba. Lemaq leq dalem kubur. Kan teceritaat niki, sering teceritaat siq para tuan guru niki. Lemaq leq dalem kubur tatkale saq tesiksaq siq malaikat Mungkar Nakir. Napi taq teketuan? Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma kiblatuka, wa ma ikhwanuka. Nah, niki coba perhatikan. Ketika Allah bertanya, mungkin nggih, "Man rabbuka?" Tiang pelungguh sami akan senang dengan mudahnya menjawab. Sengaq saq bilang jelo lime waktu, ndeq noh petok-petok siq pelungguh sami gaweq saq aran sembahyang salat. Allahu Akbar, agungkan Allah. Maka di saat nike kita akan menjawab, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bejawab Rasulullah Nabi. "Wa ma imamuka?" Wah, jelas-jelas entan ite niki dengan Islam. "Wa ma kiblatuka?" Lime waktu sehari semalam, plus sembahyang sunat tiang pelungguh sami ngadep jok arepan Allah Taala, ngadep kiblat. Saq toq paling berat yaq tao jawab niki, "Wa ma ikhwanuka?" Tao pengiring. Ampure agung sinempure. Oleh sebab nike, daweg pelungguh boleh berbeda baju dengan tiang. Papuq tiang, niniq tiang, kaduan sal warna ijo, ijo langit nggih. Bejilbab, jilbab pink. Jilbab kesenangan tiang niki tiang. Mungkin dengan bejilbab pink tiang, bu inget jok masa lalu soh berayaan lain kaca dengan. Nggih. Subhanallah. Nggih. Puk mangkin dewek kadu sorban warna coklat. Puk kira-kira kanggo kendiq tiang, kira-kira anding kiaq berubah sahadat ke tiang. Ndeq kanggo nggih. Ndeq taq kanggo. Sahadat tetep taq sekeq. Puk tetep yaq aku pelungguh, aku tiang bijen pelungguh. Tiang yaq aku pelungguh sebagai inaq tiang, niniq tiang, papuq tiang. Menika juga bapak-bapak. Maka niki jamaah sekalian, silaq tebedoe jok Allah Ta'ala. Berembe entan tiang pelungguh boleh berbeda baju, boleh berbeda pakaian, tetapi ingat, konsepnya bahwa tiang pelungguh sami adalah satu, yaitu umatnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dendeq tesampe tiang pelungguh sami tecabut nyawa niki. Sebagaimana manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, sering tesampunan siq para khutbah, para khatib niki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dengan-dengan beriman, betakwa jok Allah Ta'ala, betakwa jok Allah Ta'ala, gaweq perintah Allah Ta'ala. Nggih, niki perintah. Sai saq perintah niki? Allah Ta'ala. Dengan ketakwaan yang sebenarnya, setetu-tetu entan bertakwa, setetu-tetu entan cinta jok Allah Ta'ala, setetu-tetu cinta jok Rasulullah, setetu-tetu cinta jok pewaris Rasulullah, para ulamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetu-tetu entan cinta. Dendeq sepeleng-peleng entan sayang niki. Aku mangkin terkadang ampure, aku sinepure. Mangkin bekotak-kotak ruen tatadon deh. Bekotak-kotak tatadon. Dimin leq taoq lain niki ampure uleq niki, subhanallah. Tiang dengah mau informasi niki, begiliran para tuan guru niki saq ngisi leq niki. Nah, niki contoh. Mudah-mudahan leq taoq niki ada saq telahiran nggih. Majelis-majelis saq jok cinta akan persaudaraan nggih. Cinta akan kedamaian. Amin. Allahumma amin. Nah, niki jamaah. Tekotak-kotak zaman mangkin. Araq saq bedoe paham. Sampunan tuah bahas nggih. Menike-menike unin. Sendeq-endeq unin. Kan ndeq kanggo saq menike. Pelengeq tuan guru niki. Bun paran tuan guru niki baraq meniki. Tuan guru niki ye ngaji tiang. Araq dasar napi pun bebase baraq menike. Bun kanggoan terlalu bace Yasin. Dengan meninggal bun bacean Yasin sampai 9 jelo, 9 malem nggih. Bun bacean Yasin. Lalu kemudian napi sin gawe? Besedekah tiang. Bun sedekah jok nazah niki, jok jenazah niki tiang. Bun sampean napi ro sedekah? Ya araq dasar para tuan guru niki. Laguq araq bae batur-batur saq genit. Ampure niki. Lamun taq kasar bahase, araq bae tuan guru saq genit tunggak helaan nggih teparan nggih. Tunggak helaan, halus-halus tan. Araq bae saq genit. Nggih, laguq mangkin iye wah. Menengan abe silaq. Napi-napi unin ngering. Napi-napi unin ngering menengan. Suatu saat mereka akan menyaksikan bagaimana hakikat daripada ilmu itu sendiri. Berembe kelebihan tiang pelungguh sami bekumpul uleq niki. Berembe kelebihan tiang pelungguh sami melinggih bareng sesepuh-sesepuh saq lingsir, saq lingsir. Ampure, dewek nenten yaq paran diriq dewek paling penter uleq niki. Iye lueq ilmu saq araq leq niki laguq nenten pelungguh sami wikan. Araq leq bapak-bapak, mamiq-mamiq tiang niki. Bahkan leq pelungguh-pelungguh jamaah bini. Nggih. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk niki, ampure. Dewek mengajak kepada tiang pelungguh sami. Silaq tepelueq wirid adit saq napi. Kebiasaan tiang pelungguh sami. Lamun pelungguh sami membiasakan lisan niki dengan bersolawat kepada Rasulullah, berzikir kepada Allah, bersolawat kepada Rasulullah, membaca wirid-wirid para wali-wali Allah, maka yakinlah suatu kelak nanti pelinggih akan kembali kepada Allah dalam lisan yang mengucapkan cinta kepada Allah. Mengucapkan lisan yang cinta kepada Rasulullah. Mengucapkan lisan-lisan yang membaca daripada wirid-wirid wali yang kita cintai. Amin, Allahumma amin. Sampunan temangkin. Teberajah ibu-ibu wabil khusus. Ibu-ibu tiang, bapak-bapak tiang dah laguq ampura. Nenten ya araq oleh niki badek tiang. Araq sopoq gobok jaq masih ndon letak gobok niki tiang. Empuh bije nengkah kena unin tempuh bije. Padahal kelelah jaq baah bini ngenjen. Taruhan nyawa malik. Napi aran betegel nulik teken aroh-aroh naq besi ande naq aluminium besi niki si sakit saran ngenjen. Aroh-aroh naq bengkok besi niki sin tegel. Sila. Ndeq jauh ngidap laguq wah kengat senine tiang ngenjen je. Nggih, subhanallah. Laguq sila yen tan pekayunan Deside Allah Taala. Niki napi ruen jamaah bini pok dimin wah lelah tanjan nike dateng bapak-bapak. Nggih, pelinggih endah. Nggih, kadang-kadang dimin apa? Bijen kesolah pasengan. Kesolah pasengan bijen. Misal niki, napi aran? Aisyah aran bijen. Aisyah, basen pertama. Neng ning nang ning nong, Aisyah, engkau mana? Yang mau mana? Kamu mau kesolah, anak enges. Lemaq dimin belian. Lain cara tempuh. Icuk. Telem icuk, pas. Ndeq nendengah, ndeq nendengah bijen. Engkah deduan kena Aisyah. Engkah deduan kena icuk. Napi malik. Ya Allah. Oleh dalem bale niki penoq. Saq mule binatang niki engke leq kebun binatang pernah oleh gawah. Laguq tempuh wah macem unin tempuh. Meong jamaq kamu jaq. Timbang tempuh ndeq naraq bo nempuh. Meong niki paling lembut unin tempuh. Iye unin sili leq bijen kan. Bek tempelek ke barep meong. Oh, ni. Dendeq bengaq. Seandin tuah baraq meniki searan sipat meong. Berembe sipat meong girang? Ngeramak. Napi endah sipat meong? Lamun araq kandoq ndeq tekodong, bon kaken. Lamun tebiasean empuh bije jarin dengan panggilan-panggilan saq meniki, dendeq salaqan bije jarin lemaq lat. Ndeqn bau tegoret siq batur pun keramak mun batur. Ndeqn bau gitaq dagangan batur ndeq bekodong, ndeq betutup. Engap kiri kanan. Nah, sipat meong meniki. Engap kiri kanan. Demaken. Maling jari. Dendeq salahan bije jari. Pun mangkin ite tekembaliang jok hisap diri teh jemaah. Siap nggih? Nggih, insyaallah, alhamdulillah niki. Lamun pelungguh saq gene menghadiri majelis taklim, nenten araq wah silaq kalimat-kalimat saq yaq sugul. Laguq batur Lombok niki subhanallah silaq. Ye pekian kadang-kadang sugul baruq-baruq niki satu gobok. Ye sin saling kewaq separuh bajang-bajang. Makin bajang-bajang, engkah kadu, "Assalamualaikum." Eh, kolot. Kolot kena assalamualaikum. Makin dimin bejawab, "Hai, bro." "Halo, coy." Nunin meniki. Saling jawab. Balah makin batur-batur bajang, lain nunin padu. Mbe jaq lain. Niki siq kerang tedengah. Astagfirullahaladzim. Meniki entan pada saling empuh. Kenapa? Siq takut mangkin jamaah tiang pelungguh sami niki. Maka niki perbedaan dengan saq irup dengan saq mati. Lamun dengan saq irup, senantiasa lisan, ate niki zikir jok Allah Ta'ala, bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Jamaah sekalian. Lamun dengan mati, ya aran dengan mati. Napi yang gaweq malik lamun toh mati? Saq yan alami siq dengan mati, berembe entan adin saq bau tetulakan malik, adin saq bau gaweq ibadah baraq entan tiang pelungguh sami. Wah rugin lamun toh mati. Sekedar tebungkus doang. Baruq tebungkus. Baruq tecabut nyawe niki ampure. Baruq tecabut nyawe niki doang. Wah penyesalan niki wah mulai datang. Lebih malik tamen leq dalem kubur. Lebih leq dalem kubur. Yaq endeng jok Allah Taala, adeq saq tirupan malik yaq gawe ibadah, baraq entan saq masih irup. Laguq napi? Ndeq naraq bangun regaq niki. Nenten naraq bau regaq. Nah, laguq mangkin kadang-kadang siq becangklitan dan niki. Malaekat kan cenah becangklitan. Araq batur sekeq, aru adeq betame nerake, ye lueq masih kancing. Astagfirullahaladzim. Araq ndeq dengan baraq menike? Araq. Araq doang niki. Aru adeq mene lueq kancing kadang nerake, pu artis-artis kancing kuni. Nauzubillah min zalik. Nah, jamaah, niki tejauhan. Jadi, tiang punya cerita bahwa niki terjadi, nenten tiang yaq sebut namanya, tapi niki terjadi. Tiang melihat dengan mata tiang sendiri. Demi Allah, demi Rasulullah, tiang melihat dengan mata tiang sendiri dalam keadaan nazak beliau. Dalam keadaan nazak, jam 11 naq meninggal dunia, leman subuh, napi wirid saq sin bace, due kali hatam wirid niki. Napi wirid? Biase ninggal sembahyang subuh niki, orang yang terhormat niki, terhormat di hadapan Allah, di hadapan Rasulullah. Tatkala niki secara langsung tiang saksian dengan mata tiang sendiri dan tiang berada di sampingnya. Tatkala niki tiang membaca juga daripada wirid yang beliau baca. Kemudian Allah panggil dalam sakaratul mautnya dengan wiridnya, dengan bacaannya. Napi sin bace? Wiridul Latif. Sampun pirengan niki? Wikan Wiridul Latif? Nah, mangkin tiang becerite. Wiridul Latif niki kembaran isiq Ratibul Haddad. Sekeq pengarang, Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Sekeq pengarang. Laguq taun tebace Wiridul Latif niki, tebace ba'da subuh dait hingga sembahyang asar. Ye taun tebace leq nike. Araq doe nike. Misal salah satunya, "Allahumma inna asbahna minka fi ni'mati wa afiyati wa sitri fa atmim ni'mataka alayya wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah." Nah, lanjutan araq saq tebace sore, "Allahumma inna asbahna, Allahumma inna amsayna, ushiduka wa ushidu hamalata arsyika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna sayyidana Muhammadan abduka wa rasuluh." Laguq nike bagian sepenggal nggih. Lamun pelungguh bace, silaq bukaq nike leq HP nggih. Nah, bukaq tiang ajah, bukaq leq Play Store nggih. Puq mangkin ketik nike Wiridul Latif, insyaallah sugul niki. Puq amalan niki. Puq iye niki tiang. Almarhum niki pertame bekiring isiq dewek. Tering, ampure, tering isiq salah satu keluarge niki. Iye sin bace niki. Dibin hatam nike dewek malik dateng hingga sembahyang subuh. Buk kancean niki leq puskesmas waktu nike. Bon bace, tiang membace Wiridul Latif nike. Beliau bace Wiridul Latif niki sampai hatam tiang. Kemudian pada jam 11 beliau meninggal dunia. Subhanallah. Nah niki, lamun tebiasan diriq berzikir jok Allah Ta'ala, berselawat jok Rasulullah, insya Allah pelungguh akan diambil, akan terpisah. Dan niki sebagai cita-citanya umat Islam. Cita-citanya biar akhir hayat tiang harta Allah Ta'ala kayun mangkin niki tiang tecabut nyawe noleq niki. Teikhlas jok Allah Ta'ala. Sembeq soal taoq niki, taoq mulie, taoq tebu, taoq nyampean masalah niki. Sai-sai mati, sai-sai meninggal leq taoq majelis ilmu, maka meninggal pelungguh niki telah ditunggu oleh malaikat. Meninggal tiang pelungguh sami niki adalah meninggal dalam mati syahid. Subhanallah. Seandainya sila ikhlas nini, andin mangkin Allah Ta'ala cabut pelungguh kayun. Subhanallah. Nah, niki. Subhanallah. Amin ya Allah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami adin saq tecabut nyawe niki leq taoq saq solah. Dindiq saq leq peken taoq tecabut nyawe niki. Nike jualan pindang, pindang. Belin pindang lamun oleq peken taoq tembeli. Peken ambeh jage taoq nendak. Mauq naji 10 lime nie. Pun jual oleh pekan 2,10. Cocok nanti? Ndeq cocok ya. Laguq lamun jari penendak pun bejual jaq cocok. Baraq caren Rasulullah. Anden mangkin modal bebeli aji 50. Beli aji 50, bun bait bati leman setengah, napi setengah leman modal nike. Nah, misal 50, bun beraji aji 75. Wajar nike kan? Nggih wajar. Laguq niki beli aji 50, bun jual aji pile? Kero belah sin jual. Belian batin kance modal. Nah, niki jaq salaq jamaah sekalian. Menike masih. Nggih, saq lain-lain perkare niki silaq. Leleq tat niki, Al Mukarram Ustaz niki, Ustaz Fajri, leleq tat beketuan masalah hak niki, nggih. Sepele ruan perkare niki. Nah, dendeq sampai dalam keadaan tiang pelungguh sami bermuamalah, karena muamalah salah, kemudian itu tecabut siq Allah Ta'ala. Nah, niki naudzubillah min zalik, mudah-mudahan saq tecabut dalam keadaan nggih, munasan. Bau sida saq beru. Ya, mele mate leq iki, mudiang kan seki, mudang beterus, tang lalo ngaji. Nggih. Dendeq lalo ngaji ke mun seki, daun tentang mate, mun ndeq tang bedose, saq ingkar leq ipin bale. Nah, ampure. Ipin bale masih irup niki nggih? Ah, niki dia masalah. Ampure. Nasan be bapak niki dia. Bapak niki bapak nggih. Ampure. Nike tande selakian pelungguh bertanggung jawab jok pelungguh. Tekangen nem pelungguh tiang. Tekangen nem gati. Nggih, sampai mangkin pire bayi tiang? Subhanallah. 17. Cocok niki. Napi? Wah niat miaq kayun lampaq pengajian. Sampai niat dengan yaq gaweq kebaikan niki. Ndeq neman gaweq kebaikan niki sampun teterimaq siq Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Meskipun pelinggih telarang siq beliau, karena beliau niki sayang tipaq pelungguh. Lang sakit rebaq gamaq sayang ke basen kan. Napi yaq jari dende basen kan. Niki betaun silaq melinggih. Insya Allah sampai ye penter aran mamiq ke nike. Penter ya. Nggih. Nah, cocok kan meniki jan. Ndeq beketuan meniki. Ye penter berarti. Ye ngerti beliau meniki. Kena entan pelungguh telarang. Soal napi, lamun yaq langgar baruq nike, walaupun perkare solah yaq gaweq, kan sampun pirengan cerite. Araq dengan nine, dendeq mesogol bale basen selakian. Antih ke sampai uleq, meranto ne niki dah. Lalu keliling, tiba-tiba mau cerite entan dengan toaqan meninggal dunia. Kayun yaq uleq, laguq ndeq neman tejenan siq selakian, haram hukum melengkaq nae niki tiang. Kembe, baruq naq beniat belengkaq. Ya, baruq maq beniat yaq belengkaq, sampunan antuq malik niat niki. Walaupun niki perkara baik, napi lagi niki saya ngaji niki dengan toaq te meninggal. Napi sebab? Soal surge saq araq uleq telapak naen cokor ibu te niki tiang. Wah sampun bepindah jok cokor mamiq ke niki tiang. Nggih. Nah, insyaallah, masyaallah luar biasa niki nggih. Mudah-mudahan niki jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ampure, Ustaz, sampai jam berapa niki? Masih? Ya, sudah lewat. Masih? Oh, nggih. Lanjut nggih, Bu. Berapa Ustaz Fajri mun ibu-ibu jaq ya demen. Sampai jam pire pun kayun. Laguq ampure dewek meniki agak serak-serak basah suara niki. Nggih, maklum tesinggaq siq Roma sekediq doang. Nggih, alhamdulillah. Jamaah sekalian. Amin. Nggih, insyaallah. Jamaah sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab niki, amalan tiang pelungguh sami saq mangkin niki. Soal tiang pelungguh sami mangkin niki masih butuh dengan Allah. Pelungguh sami dateng rauh tipaq taoq niki menandakan pelungguh masih butuh dengan Allah. Butuh dengan Allah? Butuh oleh Allah. Kecuali dengan-dengan yaq butuh jok Allah Ta'ala, laguq seakan-akan ndeqn butuh jok Allah Ta'ala. Teperintah siq Allah Ta'ala gaweq saq solah, ndeq gemes ni. Silaq. Aneh, gaweq perkara solah, terkadang perkara yang bagus, diperintahkan kita untuk melakukannya, sering kita langgar. Perintah ulama kita langgar. Apalagi perintah Allah yang tidak kelihatan oleh kita karena kita tidak pernah merasa bahwa Allah itu ada di dalam diri kita. Allah Ta'ala niki hadir leq tiang pelungguh sami, diriq pelungguh sami. Sehingga Nabi pun ada gawe Allah Ta'ala wikan. Ate niki berdetak sekecut doang. Wikan siq Allah Ta'ala Nabi pekayun. Nabi pekayun wikan. Nah, jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita membutuhkan Allah. Maka hari ini kita membuktikan bahwa tiang pelungguh sami butuh Allah. Maka tidak berat kaki kita untuk melangkah ke tempat yang disenangi oleh Allah. Lain halnya orang-orang yang tidak membutuhkan Allah. Mereka bergelimang dalam kemaksiatan. Mereka bergelimang dalam melanggar perintah-perintah Allah. Mereka sanggup melanggar perintah-perintah Allah. Kenapa? Mereka takut kepada Allah, tetapi itu hanyalah sandiwara mereka. Sandiwara doang takut jok Allah Ta'ala. Takut jok Allah Ta'ala, takut. Takut jok neraka, takut. Mele tame surga, ih, saya ndeq mele. Bangaq lalo ndeq mele. Niki. Mangkin pertanyaan niki sering tiang ulang-ulang. Tiang beketuan. Kayun surga ibu-ibu, bapak-bapak. Pasti ntaq kena nggih selapuq. Mangkin tiang ketuan bebije jari saq kodeq nike. Mbe ariq ke? Saq SD, nah, saq jilbab pink, kedemen ke dengan jilbab pink dia. Nggih, muka ketuan ariq ke mangkin niki, anak dia pangkat niki. Anak kan, mele tame neraka atau surga? Jawaban, peleng belung ke niki pasti surga, niki nambah jawab. Napi, kerang tecerita siq pelungguh sami. Anak lamun leq surga, apa-apa mele. Mele ke manok panggang, araq manok panggang. Ya bahasa bercerita. Kan ia tak tercerita lain niki. Mele anggur araq ni nak, araq. Mele, ya Allah, mele ke anggur. Dateng anggur, bahasa bercerita. Ia tercerita lain. Es krim araq ni nak, araq. No. Mele es krim, dateng es krim. Terus bije nike bale. Bejorak. Ie demen napi aran? Ie demen main tetatuan, tetatuan Spiderman nike. Kalau kita minta patung Spiderman besok, ada nggak, Abi? Napi kun? Allah Ta'ala lain kanggo saq menyerupai jok Allah, jok barang-barang saq menike kan. Napi kun? Saq lebih bagus leman tiang akan dia, yang bisa terbang ke mana-mana nanti, jauh lebih indah daripada Spiderman dan Superman, yaitu malaikat. Wah, iya tak cerita niki. Sampunan ke itu Spiderman, araq nanak bahasa salah nggih. Ya, malaikat bahasa cerita aja. Nah, salah jawab jangkauan. Nah, niki jamaah sekalian. Oleh sebab niki, sila tengiring dewek ngiraq tiang pelungguh sami. Tetanaman cinta tiang pelungguh sami. Berembe ruen, ampure. Yaq ngalih sekediq jok zikir tiang pelungguh sami, baik nike jok Rasulullah dengan memperbanyak solawat kepadanya. Napi sebab? Angkat tanjuran solawat. Araq saq beketuan, ye kembeq nangkaq Nabi Muhammad doang leq tanjuran besolawat. Ye kembeq nangkaq sekediq-kediq seluruh dunia Nabi Muhammad doang. Tebalik beketuan, ye kembeq Nabi Adam angkaq tangkat leman tampunan dose salaq ni siq Allah Ta'ala. Sebab sai? Nabi Muhammad. Ye kembeq nangkaq? Angkaq nggih. Ye mulie berarti Nabi Muhammad. Nggih. Puk ite sebagai umat niki wajar tendeq kire-kire. Wajar tiaq besolawat jok Rasulullah. Pelueq solawat. Pelueq solawat jok Rasulullah. Bahkan jangan sampai punya keinginan, punya cita-cita. Ibu-ibu, papuq-papuq tiang, mamiq-mamiq, niniq-niniq tiang selapuq nggih. Sanak-sanak tiang selapuq. Sila sampai ente bedoe kalimat dalam diri ente. Berazam dalam diri. Ndeq lewat waktu niki melainkan untuk bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus, kadu sakontek-kontek. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kayun saq ndeq kontek, sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Kadu salawat Jibril. Insya Allah niki akan diberkahi dan insya Allah napi pekayunan bapak-bapak mungkin, nggih. Bapak-bapak kayun beromboh mungkin malik, menike kan. Salawat, Pak. Sila. Berkah solawat, istri merapat. Nah, nike. Mungkin jamaah bini berembe dan bapak-bapak. Ah, bener ada saq dindik malik merariq, baca solawat. Nah, berkah solawat, senine pun minggat. Makin jauh nyari. Subhanallah. Nah, nike saling doaan. Nah, saling doaan. Laguq nike tiang is, oi, perlu solawat. Laeqkan silaq. Papuq baloq tiang pelungguh sami. Napi sitoaq tiang papuq lalu tenginding. Bawang ni anak ni, bawang keto posok nyambuq. Pun napi tekadu, bacaan solawat telu kali base. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muni langsung darah nike selesai, telang sakit tiang. Nah, niki terbukti. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solawat nenten saq yaq sembuhan penyakit doang. Laguq akan lueq gati hajat-hajat tiang pelungguh sami saq ndeq wikan. Hajat-hajat niki terkadang mangkin perlu siq hajat niki. Terus perbanyak solawat. Cintai orang yang dicintai oleh Allah. Dekati orang yang dikasihi oleh Allah. Dekati orang yang dimuliakan oleh Allah. Maka Allah akan memberikan kemuliaan, Allah akan sampaikan, dan Allah akan mencintai tiang pelungguh sami. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Cintai Rasulullah. Nah, jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan demikian, dewek hanya mengajak kepada tiang pelungguh sami. Silaq. Di akhir zaman niki, niki wah ruan penyakit temangkin. Lueq lalo penyakit saq kedatengan siq Allah Ta'ala. Ndeq neman selesai. Napi aran? Corona. Dateng malik napi virus napi aran? Napi? Mikron, nggih. Mikrong napi mikron? Mikron, oh, nggih. Mikrong, nggih. Mikron. Nah, niki. Lemaq pire taun malik niki? Ndeq neman 2 taun, lemaq araq doang malik tedatengan malik. Nah, untuk berlindung tiang pelungguh sami mangkin tidak ada lain yang paling aman. Ulama dari Yaman, Al-Habib Umar bin Hafiz mengatakan, tidak ada yang memberikan keamanan bagi dunia ini saat ini adalah melainkan umat Islam memperbanyak solawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memperbanyak wirid-wirid daripada aulia-aulianya Allah. Sale goboh, saq araqan Maulid Berzanji, daweq bace Berzanji tiang. Pire solawat siq bace leq dalem Berzanji niki. Saq araqan mungkin di gubuk lain, araq hadrah, bace Burdah, bace Diba, bace Adiyaul Lami, bace Simtud Duror. Niki bagian dari maulid-maulid yang dibaca. Baca Ratibul Haddad, Ratib Alatas, Ratib Ali Idrus, Ratib Al-Kaf. Ya, araq doang niki. Ratib-ratib niki. Daweq bace. Hizib, bace hizib. Nah, artinya, deh sebab niki mudah-mudahan niki, ye saq yaq jari lindungi tiang pelungguh sami leman napi rue saq ujian dan cobaan niki. Karena, jemaah sekalian, pelungguh sami niki ndeq cukup ite tiang pelungguh sami paran ndeq beriman doang. Wah beriman, wah, aroh, wah, tampunan kok siq Allah Ta'ala. Wah teterima pasti surge ya tao. Jangan dulu. Jangan bangga dengan keimanan yang ada dalam diri kita. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Tidak akan cukup apakah dengan mengatakan bahwa kita telah beriman kepada Allah, kemudian tiang pelungguh sami ndeq maq tuji siq Allah Ta'ala. Kanak TK doang mauq ujian, apalagi saq tiang pelungguh sami. Maka untuk itu jamaah sekalian, pasti ntan tuji keimanan, napi ntan tuji. Kadang-kadang tukur leq tempat pengajian, milik nyerepak kulit, oh, panas leq tungkil, kuah. Bilu lontan ceramah, bahasa. Kadang-kadang niki, nggih. Mulai niki jaq ndeq ntan araq, jaq ndeq araq niki. Demen doang, nggih. Enggak, iya pun demen ya lah. Nggih. Alhamdulillah. Kadang-kadang niki, araq jamaah mangkin dimin pengajian, macem entan muter. Pura-puraan batuk, pura-puraan bekipas, pura-puraan macem tan. Ih, kepanas ndih muni. Kayun jelap uleq wah niki jaq. Mangkin kadang-kadang niki andang berandangan. Ngoneq-ngoneq mangkin angkaq kepanggel laloq niki andang nendang. Kayun mantuk wah niki. Punggah bae engkah ke mangkin nggih. Niki bae engkah tu. Wah lueq sepanggel ruan leman oneq niki ya. Ampure. Nggih. Ya. Aro masih aru bahasa nyebuk niki lah. Insyaallah lain kali mudah-mudahan dewek tekican kesehatan. Belo umur tadi saq tepedait malik nggih. Adeq saq pelungguh sami, ndeq naraq lain, setiap napas niki adeq saq teiringi siq kalimat Allah, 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 dan membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan adeq saq ndeq naraq lain, nyawe niki adeq tecabut siq Allah Taala, berembe piran jaq kayun Allah Taala, laguq adeq saq tecabut nyawe niki dalam keadaan ite suci leman dosa-dosa. Suci leman kesalahan. Adeq saq tecabut nyawe niki dalam keadaan berzikir kepada Allah, dalam kita menyenandungkan surat-surat cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq jaket cinta jok Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Sila. Nenten araq tiang pelungguh sami saq baraq Rasulullah. Rasulullah nike sepanjang malam berdoa jok tiang pelungguh sami sambil meneteskan air mata. Adeq saq tampunan, adeq saq selamat, selamat pelinggih, adeq saq tame surge selapuq nike doa Rasulullah. Laguq coba sampun araq ndeq ibu-ibu niki. Silaq tiang beketuan ibu-ibu saq bajang-bajang umpame. Saq wah duean bije baruq sekeq umpame. Sampun mendeq walaupun bije maraq sekeq. Sekeq niki bije. Umpame. Sampun mendeq doean bije leman ise hingga subuh nangis-nangis. Apalagi bapak-bapak. Tesuruh ambil bae tai, aneq ke anak ngenyem, aneq kamu be aneq aku kepanggal ke base. Tiang alami niki, ya bekeh soalnya. Kadang-kadang siq lelah, Ibu. Ndeq perase laguq baraq bapak-bapak ni. Leq bangket, nggih. Lalu boyaq rezeki untuk pelungguh sami. Kadang-kadang ibu-ibu ndeq napi aran tidak merasa bagaimana rasanya menjadi seorang bapak. Keras bapak-bapak oleh bije jari niki ada maksudnya. Kembeq, lamun ndeq keras bapak-bapak oleh bije jari. Poq bije jari niki lemaq jari dengan saq melangah jari. Ndeq bau tatur, sai dose lain pelai. Beliau. Nenten pelungguh. Pelungguh umpame tesuruh bejilbab, temanikang bejilbab, tutup aurat, gamaq sayang ke base. Tutup aurat, perintah anak didendeq ke pengitan bulu sekediq, ye jari barak api nerake, ye sedut buit kaku base. Laguq nenten empirengan nike, ndeq bau siq baru naraq sekali bebase menike, pongkah teperintah malik. Pendaq merentah umpame baru naraq sekali. Padahal ndeq tebeng putus asa dalam memerintahkan orang untuk melakukan kebaikan. Bapak, lamun ibu niki ndeq kayun kadu jilbab sekali perintah, perintah malik. Due kali ndeq kayun, perintah malik. Telu kali ndeq kayun, terserah pelinggih. Nggih, terserah pelinggih. Nah niki, poq bije jari ndeq bejilbab, bije jari ndeq tutup aurat. Napi yang akan terjadi? Naudzubillah, tsumma naudzubillah min zalik. Nggih, mudah-mudahan nggih, jemaah lewat pertemuan saq singkat, saq kontek nage niki ya. Nggih, mudah-mudahan saq doyan penyakit adeq saq tangkat penyakit siq Allah Taala. Niniq-niniq, mamiq-mamiq tiang saq lingsir-lingsir, saq taat, adeq saq tetep istiqomah dalam ibadah. Istiqomah dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Adeq saq tetep bije jari tiang pelungguh sami. Saq wah duean bije jari, adeq saq jari bije jari saq soleh solehah, mahir mahirah, hafiz hafizah. Dan mudah-mudahan menjadi bije jari saq berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Saq ndeq neman doyan bije, saq ngoneq laloq nganti ndeqman araq bije, diasbabkan dengan majelis niki, diasbabkan dengan pertemuan ini. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka, ya Allah. Wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Adeq saq tepermudah doyan keturunan. Adeq saq tepermudah doyan keturunan. Adeq saq tepermudah doyan keturunan. Adeq saq lueq keturunan menjadi umatnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian, saq doyan utang, adeq saq telunasan utang. Saq paling beleq unin ye wale utang. Amin. Nggih, mudah-mudahan. Amin ya Allah. Tiang utang adeq lunas masih. Amin ya Allah. Nggih. Beriok di pada dia utang aja niki. Amin, mudah-mudahan. Sampun niki nggih. Saq berutang, saq ngutangan kepeng, ya Allah, beluan umur. Adeq saq mudah-mudahan jari dengan saq ikhlas ngutangan. Lamun araq dengan berutang, lunasan utang dengan saq berutang. Ya berat, jeloe wah niki ya. Masya Allah, berat. Iye saq berat saq aran S3 niki, sodakoh, sodakoh, sodakoh. Nah, niki berat saq aran sodakoh niki. Insyaallah mudah-mudahan jamaah sekalian ada saq teredaq pertemuan niki siq Allah Taala nggih. Diberkati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami insyaallah istiqomah dalam ibadah. Mudah-mudahan kelancaran segala bentuk rezeki tiang pelungguh. Rezeki saq araq leq langit ada saq tepentun siq Allah Taala. Rezeki araq saq leq dalam bumi ada saq tangkat. Rezeki saq sulit ada saq tepermudah. Rezeki saq jauh ada saq teperapet. Amin Allahumma amin. Demikian yang dapat dewek sampaikan. Mohon maaf lamun araq sisip salah dalam penyampaian dewek, baik dalam bahasa maupun napi saq dewek sampaikan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.